Sanibonani molweni ndenamkela kweSA-TV ngesiXhosa. Uyaxolisa ke guys, uqaphelani uthi naye urhalela ngathi le nto zange yenzeke. Qha naye wayebuthathaka ngelo xesha and naye unjengaye uthi wayebhizi ehlisa enyuka engekho exabana oko nomakoti. And yonke le nto yakhe uPhetheni yamlinga wade wabe wenza le nto and naye uthi nam ndandinxila oku kubi yeyona nto eyandenzela ingxaki leyo, nangoku kunzima nokuba ndithi kuwe ndicela uxolo and ndifuna wazi ukuba ewe le nto yenzeka kodwa kayi-1. Yho, akonyanye ngelo xesha ke guys unjengaye akabhilivi ingathi uyaphupha. Qhubekele uqaphelane sithi futhi akho kwanto yenzekayo phakathi kwam nomakoti and yonke le minyaka sobabini sazi uba ukwenzo ngowakho. Maybe kwalo mhlazi endinawo ndiyapanishwa njengayo yonke le nto ndayenzayo. Khange awagqibe ke guys loo mazwi wabe sele elapha ke unjengayo nomqamelo ewubeka ebusweni bakhe emfuthamisela. Umyeke ngoba kusuke kwakhala umshini sowudidiza waqala ke wamyeka ebe ephefumlela phezulu ke guys unjengaye ngendlela ebecaphuka ngayo. Khange afune nophinde amamele uba uthini uvele wamshiya kanjalo enxunguphele naye ke ubhutisa apha ebhedini wahamba. USibongile noKwenzo ke bayazincokolela ke endlini kaKwenzo apho bathetha ngento yoba uPhakamani befikile phayana. uKwenzo yatsho ke into yoba ewe ufikile sahlala sasela but kukhona nje into e-off ngomjita. Naye hayi andimqondi kakuhle, uthi kudala ndizama nam uzenze i-relationship nalo mntu hayi akavumi. USibongile yena ke uthe uyambleyima na ngayo yonke into because kaloku isimo sithini. Kwenza uzincoma ke uPhapha ngoba ethi nam ndizama ukulungisa into endingayazi noba yayiqale phi xa kwakutheni. Uthe naye ke uyazibona uba uyazinyanzela kuye. Kuye kwathi noko ke besancokola kanti ngunjengaye ofike engavumi nditsho bembulisa ke engumntu nje onxungupheleyo obonakalayo. Uxelele uKwenzo into yoba heyi ingqondo yakhe iphithene and udinga nje indawo yokufihla intloko phaa kwakhe. So ekuseni ke bavukile ke bayadla bahlele etafuleni. Unjengaye babalisela ngoKwenzo esemncinci uba wayemphatha kanjani. Uthi wayetsho ke esemncinci uba uspecial and uzokhula abe nguye lo onguye ozophatha oodlamini ngala wakhe amagxa. Etsho ke into yoba leyo into uyayazi uba yayizoba njalo. So ngapha ke uzama guys ufike kwaSibongile ezomxelela into yoba yeyi ungavumelweni uPhetheni akuyekise umsebenzi. Uba uyamvumela ngoku uzokuphambanisa uPhetheni. Sibongile ke guys uvele wavumelana notshomi yakhe uZama. Wathi ndisawungcaba ke be-excited kakhulu ke uZama ephindela back uSibongile emsebenzini. uPhetheni yena uye kwaNomfundo ubhizi ukhangela unjengaye ethi wena Nomfundo wandenza isidenge apha ebhizi emjonge ezirumini but khange angene ke ezikamereni kodwa esithi ndizothini ungathi ukwakho unjengaye because wena wandenza isidenge ubhizi undibathela ngento zokundixolise apha kanti uyayazi uba wena ubuyelelene nendoda yam. uNomfundo ke becaphuka esithi akekho unjengaye apha and becinga uba yena uze ngoThemba kanti ayingoThemba kunjengaye. uPhetheni uphinde wathi kwayena engekangeni ekamereni wathi no, ake ndibe late ndizihloniphe ke ndiphume ndihambe yenzani le nonsense yenu. Washiyeka ephuma ke eshoyo into obunjengaye. Uphaya eshiya uNomfundo ke ecaphuka embuza into yoba awusamjongi nezikamereni ngoku. So uyangaphendula. uPhetheni ke guys uphinde wabonakala futhi ekwakwenzo ke ngoku apho khona bakwenza ufika khona uzoxelela into yoba ubuza uKwenzo into yoba umtshato wenziwa yintoni uze ube uyasebenza. uKwenzo uthi ke naluthando uthi uPhetheni no yi-communication niyidinga uke nithethe izinto zenu nina noSibongile. Le kaSibongile yohamba ithengisa iwayini ezitshiphu enxiba izinto ezinjani njani. uKwenzo uthe yena uyamsapota uSibongile and uSibongile wenza into ayithandayo. uPhetheni uthi even if thina sivela njengabantu ababi uthe kulungile ke if kwenza happy into yoba uSibongile okanye ndithi inkosikazi yakho ikhwele entloko ungabuyi ke uzokhalela mna. uKwenza umthathe ngelithi ke wena uzokwenza ingxaki zomtshato wakho notata ezethu and leyo into ayikho fair. Wacaphuka uPhetheni ngelithi ndiyavuma mna notata yakho sineengxaki kodwa asikho dysfunctional. uKwenzo athi nyhani kodwa ke leyo into ungayithetha nomyenakho lo obelele apha. Othuke kuPhetheni uba kanti unjengaye ebelele phaya. Ahleke uKwenzo ethi hayi bo awazi avele aqhubeke nejim yakhe. Ushiyeke ke emile nje uPhetheni engazi uba makathini. uSibongile ke ubuya etorhweni lakhe u-excited ke uphethe imali ukhombisa indoda yakhe and indoda nayo ibonakala iyonwabela into yobona uSibongile enemali eninzi bekhuza le mali ininzi kangako ke. uSibongile besesithi ke imagine uba kuthiwa mna ndiyokwenza ii-shifts eziyi-2. Hayi ke ukwenza vele aqala athi no. uSibongile athi hayi bendithi uyandisapota nje. uKwenzo athi njani usenza imali emdaka ngomsebenzi omdaka. Athi esasabela leyo uSibongile kuthiwe yeyi vala loo ziphu wena.
athi xa evala kube kuthiwa uma phambi kwabantu ukwazi into yoba ukwazi ukunikwa imali ngalo msebenzi umdaka, le mali imdaka le, ndicela uwuyeke lo msebenzi. USibongile athi lo msebenzi uyandonwabise, ame ngenyawo ke guys ukwenza and uyakhwaza njengangoku. Athi abantu bayathetha apha bathi mna andikwazi ukumnakekela wam mfazi, umfazi wam ungumntu ohamba ecela imali ebantwini. USibongile avele ayifunde ivaliwe ke guys, athi la mazwi ke ngamazwi kamama wakho lawo. Kwenza athi pho kunani uzokwenza into erayithi or else abuze omnye or else what kokwenzekani. Khange aphendule kukwenza, instead usuke wanika intloko wabe uSibongile eshiyeka edane apho ukwenza seyinto enezinto ethi ngxi. So amazwi ke guys kaPhetheni aringa apha engqondweni kaKwenzo, nanga nangoku ayamsebenzela, bayaxabana ke futhi ke ngoku uSibongile noKwenzo. Esibalukhulu ke guys unjengaye uzama uncokola noKwenzo kungena uVuse ethetha amcele ke unjengaye uba ucela akaphinde abuye. Uthe noba yintoni ke le azomxelela yona njengangoku utsho Kwenzo uyacela aze akho nto izotshintsha phakathi kwabo bobayi-two. Ethi ininzi into eyenzekileyo, enye usandozazi naye akazazi ezinto ezigqiba kwenzeka njengangoku. Ethi ndifumanise ukuba wena awaphumi guys amazwi emlonyeni, noKwenza uxakekile kodwa yena ndisho ucinga into yoba uzoxelelwa ngoVusi ongengowaphaya, kanti akunjalo. Asazi ke noba ke guys unjengaye uzothi abe naso na isibindi sokumxelela or uzova ngoQaphelani uKwenzo, ngoba yena uzibona ephelelwa lixesha uQaphelani and ufuna inyani zonke ziphume. So asazi ke guys noba ngubani ozothi alikhuphe okanye njengaye uzothi abe naso isibindi sokumxelela into yoba wena ndifumanisa into yoba awungunyana wam. Asazi ke, enkosi, ngicela siqhubeke, subscribe, silike, singakhomenta futhi. Bye.